Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangeqqissinnaanngorparput. Unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput B-67 aamma Young Guns Futsal tamarmik Nuumminngaanneersut. Uani puljemi pissanganarluinnartumik uani sapaatip akunnerata ingerlanerani naammassiartorneqarsinnaasumi pointinnannissaa tamarmik pingaaruteqarluinnarpoq. Young Guns ippassaq Nattoralimmut naligiinnarnikuuvoq. Taamaattumik ullumi Nagdlunguaq aallartilluareersoq. Taavalu tassa tallimanngorpat Nagdlunguaq aamma Young Guns unammisussaapput. Taanna unammineq kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut aalajangiisuusinnaalluarpoq. Taamaattumik uani aajukua arsartut iligiinni Aiko Nielsen pingaaruteqarluinnartutut inissisimavoq. Taavalu ukua qatanngutigiit Angutitaq aamma Nuka Aapia Broberg, ajunngimik arsartarput 72 Jonathan Rosing aamma sukataarluartarluni. Arlaliupput Mika J. Thyssen aamma ippassaq ajunngivissumik arsarpoq. Takussavarput ullumikkut arsaqatigiinnerat qanoq ingerlajumaarnersoq. Unammilligassaat uani unamminermi aallartitersumi B-67 Nuumminngaanneersut inaarutaasumik oqaloqatigiikkiartorlutik inersuarminngaanniit aninikuupput. Målimiittut pikkorilluinnartut marluk B-67-ip arsartuini ilaapput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund nuna tamalaat unammisarneranni nuna tamalaanut sanillersuunneqarsinnaalluartumik målimiittuulermigut piginnaassaqartoq nummer 46 kiateqarpoq. Taava aamma arsartut ukua tassa paarlakaajaattarput arsaqatigiit arsaannerat imatut sakkukillisutut malunnartinngikkaluarlugu. Takujumaarparput uani unamminermi kikkut isersimaqqaartuujumaarnersut. Uani unamminermi aqutsisuussapput Danmarkimi Futsal Ligami dommeriusartut Jonas Rossen aamma Magnus Tvilling. Akutilliisuussaaq ungataata tungaanni Daniel Hansen. Daniel Hansen maanna Qaqortumi najugaqarpoq. Nummer 41, Henrik Kleist. Nummer 11, René Eriksen Petersen. Takussavarput unammineq una qanoq naligiiffiutigaluni ingerlajumaarnersoq. Ippassaq B-67 SAK-mut ajugaarujussuarpoq, 20-raarluni SAK ataaseraartoq. Taamatut ingerlarsuinnaavinniarumaarnersut uani unamminermi takussavarput. Suu. Aamma pissanganassaaq unammineq ima immikkoortumi siullermi qanoq naligiiffiutigissanersoq. Ila minutsit siulliit imaassaaq ilimanarsinnaammat akiuutingaatsiaqqaalaassasut. Suu tassa. Dommeri siullermeerluni sikkerniariarpat tamaviannguat aallartittoqarnissaa taanna ilimagisariaqarpoq. Milo Mathiassen, aammalu Inuk Holm Jensen. Tassa unammisaqattaarnerit ullut uku. Ippassaq ataasinngornermi aallartittumik ullut uku unammisaqattaarnerit ingerlaneranni nalunaaqutaq marlunniit siulliit aallartittarput, kingulliit nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallartittarlutik. Taava tassa puljit marluk tamarmik iligiinni tallimanik peqataaffigineqarput. Taakkunanngalu inissilluarnerit marluk semifinalinut annguttussaapput. Taava aamma dommerit imminnut naqqipput, unamminermi uuma siuliani oqaatigigaluarparput dommerit nassuiaqqaarnerat aallaavigalugu mianersoqqussutit nittaaviginnissutigineqartut eqqarsaatigalugit tassa imatut arsaattartut kattuffiata malittarisassai malillugit imatut inissisimasoqartoq dommerit imminnut naqqequpput. Tassa mianersoqqussut Unamminermi tulliuttumut aamma tassa taaneqartartussaavoq. Taava unamminermi tulliuttumi mianersoqqussummik nittaaviginnittoqaqqissappat mianersoqqussummik nittaavigineqartoq ullormi tulliuttumi arsarsinnaatitaassanngilaq, ulloq ataaseq arsanngiffeqartitaassaaq. Ullut tulleriit mianersoqqussummik nittaavigineqartoq ullormi tulliuttumi imatut ingerlaannaq allagartamik aappaluttumik takutitsivigineqanngikkaluarluni taamaattoq mianersoqqussutit ullut tulleriit malitsiinnarlugit pissarsiarigaanni imaluunniit pillarneqaatigigaanni taakkua ullut pingajuanni arsanngikkallartitaanermik nassataqartussaapput. B-67-ip isersimaqqaartitassai Søren Kreutzmann, René Eriksen Petersen, Carsten Møller Andersen kiisalu Patrick Uteri Frederiksen. Målimiittuni isersimaqqaassaaq Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Young Guns Futsalip målini aallarteqqaartuutippaa Christian Wiberg. Taavalu arsaqataasut avalassimaqqaartut Jonathan Rosing, Nuka Apia Broberg, anfører Kent Jeremiassen. Taavalu nummer 4. Nummer 4, tassaasoq Mathias Mikkelsen, naagga aajuna. Tinnuusumi. Aap, Mads Ole Petersen. Aap. Unammineq aallartippoq, Young Guns Futsal titarnerni ammukaartunik assigiinngitsunik qalipaatilinnik kiateqarput. Tungujortunik kiateqarlutik B-67. Teqeqquaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq paninissaa sioqqullugu Young Guns Futsalineersut kingulliullutik attormassuk. Taamaammat isiginnaartorpassuanerialaarpoq. Soo, aamma nippaasimaalatsialeraluarpoq isiginnaartut. Tassa aallartinniarnerani paamaarunneqarpallaarmat. Young Guns Futsal arsamik aallartitsineqarpoq. Tassa presseriniarsimapput assorujussuaq. Carsten Møller Andersen, René Eriksen Petersenimut. Søren Kreutzmann. B-67 tunioraaterusaarpoq, qanormita una naggaserniassavaat. Jonathan Rosing arsamik aallarussilaaraluarpoq, kingulliulluni arsaq attorpaa. Anitinnagu taamaattumik sinaaniit B-67 arsamik aallartitsivoq. René Eriksen Petersen. Carsten Møller Andersenimut. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Qeqqata siumut tikingajallugu Young Guns Futsal parsiaasarput. Søren Kreutzmann isertitseriarpoq. Jonathan Rosing. René Eriksen Petersenimit arsaarneqarpoq. René Eriksen Petersen Kent Jeremiassenimit kingusinnaarfigiallanneqarpoq. Taannalu frisparkimik kinguneqarluni aammalu mianersoqqussummik. Aap. Nittaaviginnissutigineqarluni. René Eriksen Petersen sukkalluinnarami arsalerillaqqillunilu. Ulorianartorujussuanngorsimasinnaagaluarpoq una. Målmand kiserngorutigajakkamiuk. Uani qanoq periuseqarniarnersut pissanganassaaq. René Eriksen Petersen. Søren Kreutzmannimut. Agitseriaassutigisaa Saulup iluatsippallaanngilaa. Kent Jeremiassen. Sinaata tungaani Mads Ole Petersen periarfissarsiorniartoq. Iluatsitsinngilaq. Timi atungaatsiarneqartarumaartoq uani unamminermi ilimagisinnaalluarparput arsaq siniunnermi sakkortoorujussuarmik Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq Maurits Saneraanut tutsiinnarlugu. Assorujussuaq isimmikkamiuk eqqorluataartupilussuugaluarpaa, Jonathan Rosing. Nuka Pia Broberg. B-67 tassa sassasittorujussuarmik arsaarsiasaarluni Patrick Frederiksen isertitsivoq. Tassanngaannaq tunoriataariallaata. Assorujussuaq aajuna illuatungaanut saariataarluataarpoq iliuuseqarfigiumilaatsumik. Jonathan Rosing aamma niui akulloqqukkamigit. Aiko isertinneqarsimavoq. Aiko Nielsen. Qeqqanoorigaluarpoq. Jan Eriksen Petersen. Aammaluunniit Ari Hermann maannakkut isersimaqataalerpoq. Aammalu Aqqalunnguaq Abelsen isertinneqarsimavoq. Arsaq aallartinneqassaaq Christian Wiberg. Tunniuteriakkanili toqarsitippallaarnagu. Tassa aamma Young Gunsikkut paarlatsissamaatigissaartorujussuugami imatut aamma allanngorujussuarpallaarsinnaarpasinngilaq. Suu. Una tikissiaarneratigut tunniusseriagaq uani iluatsinneqanngilaq sinaaniit. Angutitaq Broberg Aqqalunnguaq Abelsenimut. Inussivik kiannerulaalersimavoq aamma. Ilaana. Unnukkamimi aamma. Aqqaluaq Eivind Møllerlund, suut aallartitsissalluni piareerpoq. Ari Hermann. Inutsiaq Davidsen aamma maannakkut isersimaqataavoq. Ajunngivissumik angutivik tallimik arsaq attorneqarpoq. Taava ajapeqqanermini Aiko Nielsenip aajuna talliminik arsaq attoramiuk. Tunnermini naluara angutivik. Aap. Kundel Kolding tallimigut annersimanersoq. Ikusini. Ikusini takanna paavaa. Aammalu aamma paarlatsissamaatit tungaannukarpoq. Carsten Møller Andersen isertinneqarpoq. Isimmitseriallaqqissut marluk takanna. Ajunngivissumik Patrick Frederiksen isertitseriarnissaminut periarfissarsitinneqaraluarpoq. Angutivik Kundel Kolding piareeqqerikatassimavoq. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Mali Aiko Nielsenip anisippaa. Imminnut qanittuararsuarmik paaripput. Suu. B-67 qanittuararsuarmik paarsisaqattaarput, taamatuttaarlumi aamma Young Guns Futsal iliorluni. Tassa tunniuteriakkat sakkukkut kinaajallanneqarpata siulliuniunneq pisarumaartoq ilimagisinnaavarput. Tamanna ulorianartumik kinguneqarsinnaasarpoq. Inutsiaq Davidsen. Aajuna. Aajuna. Ala Victor Felberg. Aqqalunnguaq Abelsen. Periarfissarsiorpoq. Sinaaniit. Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Nuka Aapia. Jonathan Rosing. Periarfissarsiorpoq. Kent Jeremiassen isersimaqataavoq. Kakkaak. Nuka Aapia aamma assut arsamik illersuillaqqippoq. Christian Wiberg massakkut. Tassa assiliivimmiguna nalunaaquttap killiffia nakkutigineqarami, taava arsap aninerani aatsaaginnaq assiliivik nalunaaquttamut isigisoq sanguallannikuummat iluarsiniarnerani uuma allagartat minutsilersuutimik imaqartup nuisanera tarrikkallartoq kisianni iluarsineqalivippoq. Tassa minutsit tallimat ingerlarikatassimapput, tassa minutsit tallimat killippoq. Suu, minutsit tallimarluinnaat maannakkut ingerlareerput. Jonathan Rosing periarfissarsiuleraluarpoq. René Eriksen Petersen isertitseraluarpoq, Christian Wiberg aamma piareersimavoq. Aajuna allagartaq nuisaqqilerpoq, minutsilersuut kikkullu qanoq isertitsisimaneranut tunngasoq. Una periarfissaq qanoq atorniarpaat? Søren Kreutzmann periarfissarsileraluarpoq. Young Guns arsamik tigusillattaagaluartoq taamaattoq Aqqaluaq Eivind Møller Lundip målerfiisa tungaanut Young Guns maannamut isertitsereernissaminut periarfissarsinneqarniusartutut oqaatigisariaqarpoq. Qeqqata siumut qaangertaraluarpaat. Kisianni B-67 imminut assut illersorluarpoq. Patrick Frederiksen. Qanormita. Patrick timimigut nukittugami timini atorlugu arsamik paarsillaqqittarpoq assut. Takanna Young Guns Futsal arsamik aallartitsipput. Christian Jonathansen. Arsaarneqangaillu aammalumi arsaarneqarput. Aajuna Søren Kreutzmann. Sukkalluinnartumik arsamik aallarussigaluarpoq. Tassa arsaq sisanermini una titarneq killigitinneqartoq silammut qaangeramiuk Christian Wiberg. Taamaalillunilu arsaq tassa peersinnaanagu. Taamaasilluni uani unamminermi aappassaa Patrick Frederiksen isertitsisoralugu B-67 marloraarpoq. Arsaq tallimik attorneqarpoq. Arsaq inississinnarlugu takanna Mathias Mikaelsen piareerpoq. Kortoorsuarmik. Patrick Sinaani Mads Petersen. Arsamik aallartitsissalluni aamma piareerpoq. Kakkaak Patrick. Tamaviannguat illuatungaanut arsaq malersorsuataarpaa, aammalumi arsaarsinermi tamanna aallarniutaavoq. Sinaarfigiallanneqarmat. Tassa Young Guns Futsalinngaanneersoq Christian Jonathansen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Young Guns Futsalip frisparkertitsinerisa pingajuat. Suli minutsit 13 sinnerlugit kinguleruttut muminnissap tungaanut pingasunngoreerikatapput. Ippassaq aamma tassa aallartinnermi Jon Gunsikkut soorlu taamatukanni ilaa. Suu, marloriarlutik strafferfigitipput ippassaq Jon Guns. Aap. Straffertarfik ungasinnermiit taakkuli arlaannaalluunniit isertinneqarani. Aap. Angutimmaaq Kreutzmann periarfissarsiuleraluarpoq, taannali asseqqarluinnarneqarpoq Mathias Michaelsenimit. Philip Holmen sukkasuumik. Arsaq målip saanniit piipallaannarallarpaat. Taarserteqqaarniassaaq tassa anisiinnaqquaa. Nick Reimer aamma isertinneqarpoq. Arsap siulliuniuffiginerani Aqqaluaq Eivind Møllerlundip målini assersorluaannarlugit isertitserianngitsoortippaa. Unutsiaq Davidsen. Rassi Kila Abelsen aamma maannakkut isersimaqataavoq. Una Nick Reimerip arsaarseriaanera frisparkiusussatut dommerinit nalilerneqarpoq. Heiko Nielsen. Mika Thyssen. Tassa B-67 arsartui imminnut suaartarfigalutik sukasaqatigiittuartuupput. Angutitaq Broberg periarfissarsiorniartoq Inutsiaq Davidsenimit arsaarneqarpoq. Isertitserialersoq Aqqalunnguaq Abelsenip tamanna asserpaa. Tassa tamaviannguat arsaappoq. Suu. Tamakkersuinnaavik. Aliikkusersorneqarluarniarpasippugut. Qutsiakkut Nick Reimer tunineqartoq. Isertitseriaraluarnera asserneqarpoq. Taamaalillutik B-67 arsaaffiup teqeqquaninngaanniit Inutsiaq Davidsen taaka piareerpoq. Qanut. Arsaq peerluarneqanngitsoq B-67 suli tunioraateqqissinnaavoq. Inutsiaq Davidsen, Heiko Nielsen uani siulliuvoq. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq, kisianni aamma B-67 assersuiffimminut piariipallappoq. Arsaq illuanut aamma aallariikatappoq. Tassa pisoqalaaginnavippoq una unammineq. Heiko Nielsen, Aqqalunnguaq Abelsenimut, Mika Thyssen. Dommerit frisparkertoqarsimasinnaagaluarneranik naliliipput, taamaattumik tamarmik pingasoriarlutik maanna frisparkertitsisimalereerput. Uminnissap tungaanut minutsit 11 inulaarlugit amigaataasut. Minutsit ingerlapallassimapput. Taanna. Rassi Kila Abelsen. Ari Hermannimut. Nick Reimer. Una Aqqalunnguaq Abelsenip siulliuffigivaa. Aammali arsap isimmeriarnerani Rassi Kilap naalligiattooramiuk. Taamaalilluni frisparkertitsinerit sisamaat. Tassalu suli minutsit 10 sinnilaarlugit. Aap. Amigaataallutik muminnissap tungaanut B-67-ip frisparkertitsinerisa sisamaat. Nuka Pia Broberg periarfissarsiorniaraluarpoq. Philip Holmene maannakkut aamma isersimaqataavoq. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Uu, Patrick. Periarfissarsillualaavikkaluarpoq Patrick Frederiksen. Sapiippoq assut Kent Jeremiassen takanna måli eqqannguani taama. Ja. Arsaq tigumminiarsinnaavoq. Imminut tatiginngilluinnartariaqarpoq. Aap. Taama arsaarsiniatigisut saannguanni taama iliorniassagaanni. Taamaappoq. Philip Holmene, Patrick Frederiksen. Christian Wiberg attoqqallassimanngimmagu målit saanniit aallartittussanngortinneqarput. Jonathan Rosing, René Eriksen Petersenimit arsaarneqarpoq. Nuka Pia Broberg periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Patrick Frederiksen. Uantinioraannertik iluatsinngilaat, minutsit qulingiluat sinnilaarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Patrick Frederiksen B-67-ip isertitaanik marlunnik isertitsisuuvoq. Unammineq aallartisimatsiaannartoq. Isertitaq siulleq isertillugu. Tassa arsamik tigummisuusoq sivisuallaamik tigummiallalaartoq tassa B-67-ip assersuisuisa puupallattarpaat. Søren Kreutzmann sakkortoorsuuvoq. René Eriksen Petersen nanginnavillugu misiliigaluarpoq. Nuka Pia Broberg. Nissunimik kivikkaluarpaa. Aap. Patrickigooq hattrickingajaaq. Victor Fielberg periarfissarsiorniartoq. Akimmisinneqarpoq. Ari Hermann tassanngaanniit iserteriarsinnaalluarpaa, Christian Wiberg aamma inissisimalluarpoq. Victor Fielberg uteriiserluarnermiut arsaq qannaaleraluarlugu iliminut tunniussinnaanngorlugu pivoq. Victoriami tassa ippassaq tupigusutsitsisaqattaalaarnikuuvoq. Ilaana. Piffissami isersimatinneqarfimminni tassa tamaviannguaq aamma arsartarpoq. Tamaviaarluataaqattaaqaaq. Tassa taakani arsarfiup qeqqa siumut angunagu Young Guns tunioraattarpoq. Imatut qeqqa qaangerlugu inissittarnerat akuttusooq pigaluarpoq. Isertitseriarnissamullu periarfissarsilluaraluarluni Christian Jonathansen. Christian tuaviorpallaaluatsiartuarami. Immaqa kisiannimi aamma malinneqarami. Rassi Abelsen. Tassa Maasi Petersen aatsaannguaq ammaassigaluarami. Qaangeeriarluni. Christian Wiberg siumoorpoq. Taannali B-67-ermiunit siulliuffigineqarpoq uani frisparkertitsinerit sisamaat aamma IT-9 Young Guns Futsaliminngaanniit. Aap. Frisparkertitsissutigineqarpoq tamarmik sisamariarlutik maanna frisparkertitsisimareerput. Sulilu minutsit arfineq-marluk ingerlasussaallutik muminnissap tungaanut. Allarteriartoqqusigaluarami nukappiara piumajunnaarami. Nammineq allarterisuunngilaq. Isiginnaaginnartoruuna. Imaallaammi allanik ingittoqarpoq. Suu. Ukua dommeriusut tassa misilittagaqarluarput Danmarkimi Futsal Ligami dommeriusartuupput Jonas Rossen aamma Magnus Tvilling. Qanoq malunnaateqartigippat taakkua dommeriut. Au! Uani timimik atuingaatsiartittaqattaarpaat arsaarsiniunnermi. Aap. Taakkulu immaqa aamma taamatut aqutsisimanerat kingornatigut sunniuteqarsimassaaq aamma dommerinut allanut. Periusaat. Suu, sapinngisamimmi assiguniartussaassapput. Aap. Dommerit unamminermiit, suu, unamminermut naliliisarneri. Kisianni aamma una nammineq ilaa taamaattussaaq sutut ilimanereerami Young Guns Futsal B-67-ilu timimikkut imminnut unammingaatsiarnissaat ilimanereernikuugami una frisparkiusimasinnaagaluarpoq. Tigutsiarmagu. Taamali pisoqassanngitsoq dommerit naliliipput B-67-ip paarlatsissamaataaniit tamanna dommerinut kissaatigineqartutut apuunneqaraluarpoq. Dommerilli siggassutiginngilaa tamanna. Oj, ala. Assa. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Kakkaak arsamut arsaq nalorninalaartumullu pisoq tamaviannguat tiguniullugu unammisarput. Suu. Ilaatigut ulorianangajassinnaasunit ajoqusernissamut annernissamulluunniit. Sakkortungaatsiartorsuarmik Philip Holmene isertitseraluarpoq, målilli qulaatingaatsiarai takuarput. Aqqalunnguaq Abelsen. Saarneqarluni. Søren Kreutzmannip. Aamma Kreutzmann. Isertitsinissamut periarfissaatilluarpaa. Taamaasilluni B-67 pingasoraarpoq. Siulliit marluk Patrick Frederiksenip isertippai. Aajunalu Søren Kreutzmannip Angutimmarik Kreutzmannimut tunniussaa. Målimiittuusup niui akulloqqullugit isertillugu. Heiko Nielsen periarfissarsiorpoq. Aajunalu isertitsinissamut periarfissarsilluaraluarput. Aamma takanna Heiko Nielsen nissuminik assut anniarpoq uani siulliuniunnermi. Aap. Aap. Aqqalooqqami attoqqillanneqarami aana anniarpasipput assut. Anniartorujussuuvoq kisianni soorunami taanna. Ajoraluartumik. Ajoraluartumik unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaarpasippoq Heiko Nielsen. Taava aamma Peqqinnissaqarfimmi sulisut ilaannit maaniittoqarmat taanna misiginnaartut akornanninngaanniit ikiuukkiartorpoq. Iligiinni pingaarutilipilorujussuaq unammersuarnerit sinnerani peqataasinnaajunnaassappata taanna iligiit pinngitsooratik malugisussaavaat. Akiuutinik aamma aggiussisoqartariaqartoq ussersortoqarpoq. Uggornarpoq, kisianni unammineq aamma una sakkortuvoq. Arsap siulliuniuffiginerani taamatut. Qularnanngitsumik tassa aaneqartussaassaat. Aap. Piaartumik nakorsiunneqarluni. Aamma aaqqissuisuninngaanniit oqarasuaatikkut kalerriisoqarpoq. Taanna tassa ajoraluartumik annernaq taama annertutigivoq. Allaat ingerlaannaq peqqinnissaqarfimmiit aallertoqartariaqalerluni. Kisianni tassa isumaqatigiissutigereernikuuarput taamatut annertoqartillugu aammami una ilaa unammersuarneq tassaavoq sunngiffimmi soqutigisaq aallaavigalugu unammersuarneq. Sakkortugaluaqaaq kisianni taamaattoq. Taamatut annertoqartillugu takutinnaveersaarneqartassasut unammersuarnerit sioqqullugu isumaqatigiissutigereernikuuarput aakannali Aiko Nielsen akiarlugu annikkiartorneqarpoq. Tassa Aiko ajoquseqqasaarnikuuvoq ilaa. Suu. Aatsaat sivisuumik takunngereerlutigu aatsaat arsartoq takoqqikkaluarparput neriuppunga. Suu. Taannaasimassanngitsoq. Aamma iligisaasut tassami sukataarluaqimmat immaqa qamuuna eqqissiniaqqaalaarsinnaassapput. Tassami neriuppunga aamma taamarsuaq. Suu. Sunnertissutigissanngikkaat arsarnermik akiuunnermikkut. Kisianni tassa isumaqaqutaasorujussuuvoq ilaa taanna. Aap. Arsartoq Aiko Nielsen. Klubbiminut. Kisianni tassa aallarteqqinnissamut piareeqqapput aajukua. Suu. Una pulje sakkortuvoq, ulluni tulliuttuni pisussanik takussavarput Aiko Nielsenip aajuna aqqusaartitsiarami. Suu, arsap siulliuniuffiginerani. Søren Kreutzmann, Carsten Møller Andersenimut. Nå. Carsten Møller. Toraarsinngilaq. Nå. Tunniuteriagaq iluatsinngimmat sinaaniit. Mika Thyssen, Young Guns Futsaliminngaanneersoq aallartitsissalluni piareerpoq. Christian Wiberg. Oj, ala. Ajunngivissumik Aqqalunnguaq Abelsenip arsaq aallartikkaluarpaa. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Tamarmik sisamariarlutik frisparkertitsinikuupput. Carsten Møller Andersen periarfissarsiorpoq. Iserteriarneqartoq teqeqquaninngaanniit aallartittussanngornermik kinguneqarpoq Philip Holmene. Takanna arsamik inissiiartorpoq. Søren Kreutzmann. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Philip Holmimut. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissapput. Christian Wiberg iserteriarsinnaannguatsiarpaa uanngaanniit. Aamma Aqqalooqqap soorlu iserterialeraa. Aamma misilikkaluarpaa. Mika Thyssen. Tunniuteriakkani iluatsinnagu. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq. Malinneqarnanili. Suu. Nutsiaq Davidsen kingumut. Henrik Kleist aamma maannakkut isersimaqataavoq Nick Reimerilu. Henrik Kleist uani unamminermi aatsaat isersimaqataasoq takunnguatsiarparput. Suu. Kisianni ippassaq aamma minutsini isersimaffigisamini ajunngitsumik suliaminik naammassinnippoq. Aap. Dommermandimut tunniuteqqinneqarsinnaannginnami uanilu tassa Nick Reimerimit assersorneqarluni Mika Thyssen arsaq anisippaa. Angitivi. Uani periarfissannguutinngikkaluarpoq. Arsap siulliuniuffiginerani. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitiussanngorpoq. Minutsit pingasuujunnaarput muminnissap tungaanut. B-67 pingasoraarpoq. Patrick Frederiksen marloraarpoq. Isertitat pingajuat. Angutimmarik Kreutzmannip isertitarivaa. Young Guns ippassaq ataatsimik pointinnannikuupput. B-67 pingasunik pointinnallutik. Unammersuarnerit ingerlaqqinnissaanni uani puljemi naligiittoqarsinnaalluarmat ullut tulliuttut aqagu Nagdlunguaq SAK-mut unammisussaavoq, taava sisamanngorpat B-67-imut, tallimanngorpallu Young Guns Futsalimut unammisussaalluni. Ullut tulliuttut uani puljemi pisoqarfiungaatsiarniarunarput. Suu. Tassa taassuma pulje unammisartussai, unammineraangata pissanganarniartarunarpoq. Nuka Apia Broberg isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Taamatut uani puljemi iligiit sakkortuutut ilisimaneqareersut sisamat inissisimanerat pissutigalugu imatut pisoqariaannaavoq unammersuarnerit ingerlaqqinneranni. Ukiorpassuarni immaqa ujaminnanniunnernut annguttarsimanngitsut ilaat puljep aappaaniit ujaminnanniunnernut annguttussaassaaq taanna. Suu. Aamma qularnanngitsutut oqaatigisinnaavarput. Kikkuujumaarnersut IT-79-ip saniatigut ullut tulliuttut paasinarsiumaarput. Søren Kreutzmann isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Målit sannerutaat eqquinnarlugu. Suli periarfissarsioqqinniarpoq. Patrick Frederiksen illuanut saariataaqqissanerluni. Iluatsingajavikkaluarpaami. Sinaaniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit marluujunnaarput muminnissap tungaanut. Aqqaamanarsigaangat. Carsten Møller Andersen. Søren Kreutzmann. Tassa tamarmik uku måleriarsinnaalluarput aamma. Ilaana. Avataaninngaanniit. Tassa Taamaalilluni isersimaqatigiittartukkaarluni paarlakaajaalluni arsaattarnerup tamanna iluaqutitarivaa. Iseraangamik tamaviannguat arsarsinnerlutik minutsit arlalialuit ingerlareerneranni anersaartoriartupallattarlutik. Soorunami tamarmik qasujaaqaat. Kisianni taamaakkaluartoq taanna aamma anersaartoriartupallalaartarneq unamminermi taama sakkortutigisumik isumalerujussuuvoq. Målit saanniit Christian Wiberg takannaarsimik aallartitsissalluni piareerpoq. René Eriksen Petersen. Søren Kreutzmannimut aamma målit napasuat eqquinnarlugu. Sinaatigut arsaq qanivoq. Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaarnatik aamma aallartinneqaqqaalaarallassaaq. Tassa ammaariartarneri assigiinngitsut periutsit atorlugit iluatsittarpaat. Kisianni taanna assersuisut eqqumaffiginiartaramikku soorunami taamaammat sakkortungaatsialersinnaasarput unammineq timikkut. Atuiffiungaatsiarluni timimi. Kakkaak René Eriksen Petersen aamma muminnissap tungaanut arsarnermi assorujussuaq arsarluarpoq, tamaviaartarpoq. Suu. Ilaatigut timiminiit timikkut, timi eqqarsaatigalugu imminerminiit suanganeqartoq Søren Kreutzmann. Arsaartarlugit Søren Kreutzmann isertitsivoq. Taamaasilluni B-67 sisamaraarpoq mumilivinnermi. Eqqartuleruttorlugu imminerminiit suanganerit René Eriksen Petersenip unammillerluarlugit tamaviaartilaalersortaqattaaramigit assorujussuaq arsarluarpoq aamma taanna. Kisianni naligiittut una killiffitsik taama isikkoqartillugu B-67 arsartuisa anguaat. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitsissaaq Mika Thyssen. Mumilluinnaliivipput. Aqqaluaq Eivind Møller Lund. Siumoorivoq. Tassalu minutsit 20 siulliit pisoqarfioqisut naammassipput. B-67 sisamaraarpoq, isertitat siulliit marluk Patrick Uteri Frederiksenip isertippai. Pingajuat Angutimmarik Kreutzmannip kingusinnerulaartukkullu illooraata Søren Kreutzmannip isertitaa sisamaat isertippaa. Kisianni tassa ajoraluartumik unamminerup sinnera Heiko Nielsen Young Guns Futsalini arsartuni pingaaruteqarluinnartoq peqataasinnaajunnaarpoq aamma. Takussavarput ullut tulliuttut eqqarsaatigalugit tamanna qanoq kinguneqarumaarnersoq. Kingusinnerusukkut tamanna iliinut paasiniareerutsigu nalunaarutigisinnaalerumaarparput. Minutsit qulit missaliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat Inussivimminngaanniit malinnaanerput nangissavarput, maanngaanniit malinnaanerput kapitikkallalaariarlugu.